zaMagcina siyawazi umsebenzi onje umsebenzi wesepha kuphela zaMagcina umsebenzi ongenazipho phakathi kweMvumakufa ngexesha lekaMako kodwa abantu balapha kanokwini bakhamela ngexesha zaMagcina baye bakwazi bamabondo bacela into wethu sinazi isepha esifuna uzibhithisa zaMagcina asingethanda uzinikezela eqaleni ekoyini kodwa sifuna uzinikezela phambi kwabantu bebona ngexesha zaMagcina khona ukuze nokhanya zoyazi indlela esimthanda ngayo ngexesha zaMagcina nendlela exabiseke ngayo phakathi kwale nkundla ngexesha zaMagcina ngoba ngenye ixesha hlezi uyazithandabuza okanye simbonisi ngokwaneleyo okokuba ngaba siyamthanda futhi simxabisile nanjengomuntu oyinkulu ke ngokwami ezinye izinto sozazibona ngale ndlela abantu bazibona ngayo kulokho ke ngubonakala kutheni idwala isitya sakhe zaMagcina kukhona nebhekane encinceceleni ngexesha zaMagcina sawunqunqa ama-chips zaMagcina kodwa mhlekazi uza nokhanya ngexesha zaMagcina xa kusenziwa isepha kumsebenzi wokumila kunje zaMagcina yohlula negqirha lakho mhlekazi zaMagcina ngoba mamambondo kudala kulomzi uqala ngalami inyango lohlanu kupheleyo isikhaka sakhe zimdaka nakuni ke bahlekazi ngokunjalo nolandelayo zaMagcina itheni isitya sesepha isi zaMagcina ayikabizwa present sisaya kwi-present xa usithi wenza uluqa sithini sithwala isukeli zaMagcina kodwa yami yeza wethu yamisela zam zaMagcina betha nami i-EFT zaMagcina ngubabayo kama zaMagcina malume siyabulela ke wami